Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. E ngā kāwai nui e ngā kāwai roa, o ngā maunga whakahī, o ngā wai whakatere taniwha, o nunui mā, o roroa mā, nau mai, hoki mai, haere mai, anei ki te punua pāho o taringa e whakapāho atu ana i te pīki auahi. Bustling metropolis, mega centre of civilization, yes, of evolution. Ka mutu iho. E mihi nei ki a koutou, ā, otirā, e harikoa ana te ngākau, e oha ana te wairua i te nohanga tahitanga mai o tā mātou manihiri, ā, i noho rangatira ai a Taringa i tēnei rā. Kei te rangatira, kei te hoa. Rob, nau mai, haere mai. Tēnei ka mihi atu e te whānau. Ara mai tēnei kararehe mai ngā pārae o te wā kāinga i te Teirāwhiti, o Raukōkore. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Tēnā koe. Kia ora. Kia ora. Tēnā tātou e hoa mā. Āe, tēnā tātou. Nō reira. Nō reira. Into it, man. Into it. Into it. India, India. Tahi atu. Hei, mihi ana. Mihi ana. Koutou o Raukōkore, tēnā koutou. Kia ora, kia ora. Gotta Māua. say. yeah. Gotta say, I'm just so happy, so excited to have you here, Rob, because this is something we've been wanting to set up for ages. So, yeah, tēnā koe. Kia ora. O tēnā koutou i haramai ki tō tātou kaupapa. Tēnā koe. Kia ora. Tēnā koutou hine. Yes, I can see your smiles much more. Yeah, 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 a bit more, a bit more um, uplifted today. Engari, ia. You know? Anō nei kua ura mai te rā. Yeah, ka pai. Ka pai. Nā, kia huri tātou ki te? Ki te kiwaha. Te kiwaha. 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 So, kei a koe, Rob. Well, tētahi, um, tētahi kōrero te wā kāinga, um, ko te kupu nehe. Kia ora. Um, hoi anō, ka pēnei, ka pēnei ngā kōkā i te wā kāinga. Ah, tēnā anō hoki, pēnei, hīkoi pēnei, koia a nehe. Koia nehe. Koia nehe. Koia nehe. Tēnā e hīkoi ana, koia nehe. Uh, well, well, he momo taunu tērā. Taking the sun shines out of... Oh, yeah. Tēnā. Yeah. Yeah, hoi anō ko te, well, ko te nehe, e kupu anō mō te saint. Ah. I thought it might have been related to the nehe nehe nui. Oh, well. E hoi anō, and ko te nehe, ko te kupu anō mō te, mō te, mō te pai. Ki nō nei te pai. Ah, koia. Mm. Koina te mene. Anō Yeah, yeah, nei, yeah, yeah. Ai, ai. Pē, kei te pēnei te haere. Ah, te tiro ki tēnei, tēnā, hīkoi ana, pēnei, koia nehe. Koia nehe. Ai. Kia ora. Yeah, I know. Tā tātou kaupapa, e ta. E ta. Yeah. E- Nehe ana. Nehe ana. I a koe e, mo, mo te nehe nā, koinā te kōrero a, te, a, a Henare Tuwhāngai, mm. a, mō, ki a, ki a Hānara. Ana i rongo au i ērā kōrero. Nā, te taiwa, ka mea ki Herewini. Ka mea atu, tēnā koe e nehe. Ka Where you get that word from? Yes. Nā, nā, mātou tēnā kupu. Tīmata mā te kōrero, mea te awa, koira te, te, te kupu mihi a Henare Tuwhāngai ki tō, ki tō tupuna, ki tō tipuna. Ah. Ka kōrero mai ia mō te nehe nā. Mm. Ana ko homai e koe ētahi atu māramatanga mō te kupu. Ah, ah, ah. Yeah. Mm. Yeah. I rongo au i a koe, i whakamahi koe i tērā i, i tā tātou wānanga. Ka mahue nei. Yeah, heaps of kiwaha actually. Yeah, pai. Yeah, I feel like you speak in kiwaha. Especially you and Tweety together. They're on a whole nother language. Ah, he reo anō tō mao. Ai, ai. Eh, hoi anō, i ahu mai te mate kai tērā. Tērā momo reo. Oh, hoi anō, koinā nā kōrero i te wā, wā kāinga mo, mo, mo te nehe nā. Ana, pēnei, like the best way hoki. Ae. Ana, mā hea haere ai ki te toa? Ā, mā nehe Māori. Ā, nice. Yeah, mā nehe Māori. Ai, ai. Yeah. Be, yeah. Mā e haere ai ti. Best way, yeah. Yeah. Haere mā mā nehe nehe. katau. Yeah. Yeah. Oh, hoi no. You're not smiling anymore. Yeah. Yeah, I'm like, and neither is Snowy. Yeah, I'm I like- point out we're mā both nehe, like, mā nehe Māoa. Māui. Māui. Ah, mā nehe Māui. Yeah. Mane katau, mane Māui. Yeah. Ai. Yeah, koina. Koira te ara pai. Ai. Tai atu ai koe ki taua wāhi rā. Yeah. Yeah. Koina. Well, guess what? no. Kia you ki te asked- kaupapa, kia ki te kawa o tā wā. No, Taringa. that's, that's, that level, that taumata is a bit too high for me. Ko tērā, e, e, e māma te kiwaha, uh, Erika, engari, ko ōna rawekewekehanga. Yeah, yeah, Koina yeah, te yeah. mea kei te whakararu i a koe. That's how you can manipulate it and where it's used and things like that. Yeah. We, we te huna whakamahinga o te, o te kīwaha, kia whakataotorea he kōrero, engari kia matahuna te kōrero. Yeah, yeah, yeah. Eh, Kia pai te korikori a te whakaaro a te kaiwhakarongo. Yeah. That's a way better ex explanation of the kiwaha than the whana. No, he pai tō whakamārama. Yeah. ah, I got one. So, We go. he wahine e nei tū ana ia and she says, "Ah, haere mai ki te kai. Kū mai. Ka me, ka me te, te tāne. Me kū, me kū mai. Ah, mane nei. Ai. Oh, wow. Kia kūnehe mai. Yeah, mane nei. Did you get that one? Mā nehe raro. Yeah. Mā nehe raro. Mā nehe raro. Yeah, mane raro. no, I don't know. I don't know. See, kei te huna. Kei te huna. That was probably huna rawa. Yeah, yeah, yeah. Ah, aua, ka whakaaro ake ki tētahi hui. Tai mai ana tētahi ah, mōhio ngutu. Mm. Ah, whakarongo ki tēnei, ah, whakarongo ki tēnei Yeah. koia nehe rā. Whakarongo ki te kōrero a tēnei, koia nehe rā. Mm. Kei, re, kei taua... Does that pass? Oh, ah, well, we got a bit of a C minus. Ah, yeah. Better than I see. Yeah, better, better than C's that. get I try, i try. I try. Yeah, yeah, mā te ahi, Yeah, te try. C's get degrees. uh, hoi no. That was my first year. Yeah. ko te, ko te whaka, whakamahinga o te koi a nehe, kei te whakarite koe mm. i te tangata, tōna mahi uh, ah. ki, te, ki tētahi mea. Ko te wairua kawe o te, o te tangata. Pēnei he whakahīhī Ai, ai, ai. haere i Right. roto i te hui. Yeah. Hey. E, oh, he's talking like he's a bloody saint. Mm, Engari, kei te mōhio au ngā kēhua kai roto i tōna kāpat. hey, Yeah, yeah, kei te mōhio hoki au ngā ngoi koretanga kai roto i ana yeah. kōrero. Yeah, ora. E, koe, koe nā noho hoki wētahi me, e, te tēnā i koe ana pēnei koe ane. Koia nehe. So like a hypocrite. Pēnei. Anō nei, anō nei e hapo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. But sometimes, you know, we, wētahi wā, ka maka nui ho tērā kōrero, engari kei te mōhio pūrawa atu ai a te, te kai kōrero, e hea te tikanga o ana Ai, ai, kōrero, ai. e, Yeah, yeah. He porohai no te tangata nā ka karawhiua Yeah. tērā. Ai. E, e, koia ane, e te sawa, no, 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 e, kei te mōhio ke ia, he hea wana kōrero. Yeah. Weno. Ko ngā kōka o te wā kāinga, e, koe nā nā mea pakari te tuarā, pakari te arero. Mō te tākete, tākete ke te tāngata, e, te kei kōna. Hui no, e, nā te mea hoki ko waua kōka rā, koe nā nā mea ka kite, Ai. ngā kaupapa katoa. Yeah. E, ana, kei a rātou, tēnei mea te haha. te pūkai nui o wēnei mea uh, te kōrero. Hey. Te, te kōrero hei āwhina i tētahi kaupapa, mm -hmm. te kōrero hei mihi ki tētahi tangata, te kōrero anō hoki, e, hai hai i te tangata. Weno. Oh, wētahi wā ka hāmama, wētahi wā ka tū ki te mahi tētahi mahi. Um, hei tauira te tau ako kōka i te kāinga. Ka tū te manuhiri, ka kōrero wā rātou kōrero. Engari, roroa rawa te kōrero, mm. kare kiko o roto. Yes. Ka tīkina atu i taku kōka, tētahi o aku kōka, roto i tana pēke, ka tīkina atu tētahi me roto i tana pēke. Ka titiro atu mātou, he te mai a te, a te kōka nei. He te pēnei roto i tona pēke, kimi haere i tētahi mea. Ka tahi, ka kite i te mera, ka tangohia mai. He battery. Ana, ka tū aia. I te kaikōrero e kōrero ana, ka tū aia ki runga i te marae. Ka rorangia atu runga i te marae ki te kaikōrero. Ka kite te marae katoa te mea nei e rora ana te battery. Ka mea atu, Hei hiko mō ō kōrero. Oh, what a touche. Touche. Hei hiko mō ō kōrero. Ko Fred te tō kōrero, ko Fred. Too much. Ah, hemo te kata. Hemo te kata. Yeah. Me whakarongo pīkarikari. Koia te, koia to tūāpapa i roto i tō haere i tēnei wā, i roto i te ao Māori me ō mahi. Ā, hāunga ko tō rongonui, ko ō mahi tito waiata, ko tētahi atu anō o ngā mea kaingākau ana koe, kāre te nuinga e mōhio ana, he tangata raranga koe. Nē rā? Kia ora. Āe, kōrero mai mō tērā, mō tērā āhuatanga. Oh, i pakeke au i roto i tētahi kāinga. PS kei te pīrangi piupiu hou a Marae. Well, well, we, Kei te pīrangi piupiu hou a Mōmai. Kei te busy rawa a Carl Leonard. Oh, yeah, ka roa ki ngā mea. Well, well, koina tētahi, tētahi mai kei te, well, ehara i te mea kei te tāmate haere, engari te kaikā o te tangata ki te ako ki te mahi rā, nō te mea he uaua te ako. Nā reira, me kaikā te tangata ki aua mahi rā, e tere ako ai. Engari, ko te tangata ka ako, he nui te oranga kei konā. Ā, Ka mutu, he nui te piuta anō hoki ka haere ki a koe. Ia. Nē, hei mahi pata me te parao māhau. Heoi anō, awahau nei, nā taku tipuna kōkā awahau i whakapakeke. Ko tōna mahi, he mahi access schemes, maccess schemes. Āe, āe. Nē, he. Koinei te, koinei te tūnga mai o tēnei whare. Āe, āe. Ki mata, āe, ki reira. Ki ō rara. Heoi anō, Ko, koina te mahi a taku tipuna kōkā, he whakaako tāniko, he mahi raranga kete, mm. waua mea katoa. Ana, ko te māmā o taku pāpā tērā, ana, ko te māmā o taku māmā, mm. he, he wahine raranga anō hoki, mahi mm. tāniko tona mahi. Mm. Nā reira, i a au tamariki ana, pakeke mai au i roto i te pā harakeke, kare rata ki au. Wērā momo mahi. Nā reira, i akoako au i, i waua wā rā. Te kōrero nui o taku tipuna kōkā ki au, Boy, hold your work properly, hold your work properly. Ā, ka hōhā au ki tērā... Tāniko, tāniko tēnā nē. Ai, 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 tāniko, me te raranga kete, ā, ka tere hōhā. Ā, engari, i a au e tamariki ana, i te itinga, 7 tau te pakeke, ā, ā, pakeke noa mai, 9 tau te pakeke, give up. Mm. I had enough of this. Um, and kare au i hoki ki wērā mahi. Mm. Yeah, oh, ka waiho taku kuia i au. Kare i mea i au. Mm. 18 taku pakeke. Ā, ka haere, i Tūranga au i, i tērā, tērā wā. Ā, nā, i te Wānanga o Aotearoa, whakahaerengia ana wētahi kaupapa raranga. Ā, tari atu wētahi o ngā rangatahi, ko au anō hoki tētahi. Ana, he ako ki te raranga pīkau, kete pīkau. Ka pā aku ringaringa ki te harakeke, kua mōhio aku ringaringa me pēhea. Muscle memory. Nō nei, āe. Nō nei, kua roa au e mahi ana. Ana, bum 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 bum, kua oti au. Ika, pēhea au ka, ka mahi i te mahi nei. Ka hokihoki mai ngā mahara akoako mai a, a taku tipuna kōkā ki a au. Pakeke noa i roto i te mahi nei, te mahi kapa haka nei, ā, ka tū tā mātou kapa haka, tūranga wāhine, tūranga tāne. Kia ora. Āe. Kāre o mātou, kāre o mātou mea, o mātou piuta, mō te hoko mai Mai i Te Arawa i whea ake rānei wētahi piupiu mā mātou. E, nā reira, wā, me tahuri atu ki te ako. Ka haere ki te whare o Aunty Polly rāua ko Uncle Barney Whaitiri. Wērā tokorua roa rawa i roto i te Waihīrere e haka ana. Kei konā nā mokopuna tamariki ināianei i wēnei rā. Nā reira, ako. Haere te ako, mahi piupiu te mahi. E ai, whakatūria wānanga mātou, 10 rā te roa o te mea, o te wānanga. Waru karaka i te ata ka oho, mai, hākuku piupiu. Rua karaka i te ata ka moe, waru karaka i te ata ka oho anō. Mamae katoa ngā ringaringa. E, nā taku, mea, mea, hīkaka, kamakama rānei, ki te ako. Eruerua. Ki te ako ako, pirangi au kia tuatahi ki te mau i te mea nei. Hika, ka rima rā ahau, ngaki tonu ana kia ako. E ta, waku hoa, ko ua oma, ko, ko, kua mau kē i a rātou, ko au kē te mea, e ta, tōna nawe mai ki muri. Hoi anō, ka mutu te wānanga rā, ka mau. Ē, ka tukuna mai a Aunty Polly rāua ko Uncle Barn, wētahi, wētahi orders, ana, hei reira ka tīmata te ako mai anō. Nā, maumahara ahau. Taku piupiu tuatahi, ka whatuingia mai, ka mea mai a Aunty Polly, Poi, metia mai. Ana, ka tīmata au, Aunty, kua oti! Ka titiro mai a Aunty, tērā kuia me tērā koroua. Oh, māhorohoro te ngākau. Ka titiro mai ki taku mahi. Ka titiro mai ki au, ka titiro mai ki taku mahi. Ka mea atu, oh, beautiful boy. Now undo it. Yeah, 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 yeah. Rich. That's what I was thinking. You know, tīmata mai anō, ah, nā wai, nā wai, ka mau. Ana, ka, ka huri mai te koroua, Uncle Bart, Ka mea atu, alright boy, māhau tēnei. You, you weave it together. Alright. Mahi au, he piupiu o te Waihīrere. Mm. Weave it up, weave it up, weave it up. Uncle, ko mutu. Ka titiro mai, ka titiro mai ki au, ka titiro ki te mahi. Ka titiro ka pēnei. Oh. That's different eh? Ka tū ka haere. You sound like some of my answers ki ngā tauira ki ngā rātou mai. A hoi anō. A hoi anō. Oh, pai te wairua. Hoi anō, i roto i te maina, he nui ngā akoako. He, he nui ngā akoako. Ehara i te kākau noa iho, ehara i te, you know, Nui ngā akoako mō te, i roto i te mahi raranga, nui ngā akoako mō te, mō te pēhētanga o te tieki tangata. Nō te mea, i roto i te mahi raranga, ia whenu, ia whenu, ia whenu, he kāinga tōna. Motuhake. Wētahi o aua kāinga rā, he rerekē. Wētahi whenu, he paku rerekē i ia whenu. Engari, Tāpiri tahi, ka piupiu. Kia ora. Nice. Nē. He tauira tērā o te kotahitanga, tātou e whai nei i ngā pēhitanga o te wā, nē, kia kaua e ōrite, engari te mea, te waho ki tēnā, te waho ki tēnā, te keke ki tēnā, tōpūngia, ā, ko kotahitanga tātou. I roto i wētahi kōrero e mea ana, ko te, ko te wahine anake te, te mm. mea mau mm. mahi i wērā mahi. Erangi, i roto i tō, tō mātou whānau, ka riara. Mm. Koia? He, he, ko, tō, ko, te, ko te tohunga o tō mātou ake whānau, a wahau nei tō mātou whānau, o Te Rāwiri Waititi kei roto i te paremata, tōna karaua anō hoki, tā māua tahi karaua. Ko ia te mea, ko ia te gun o tō mātou whakapapa, a, a, a te Len Tīhore, Renata Tīhore nei. Ana, tuku iho mai. Ana, ka tīkina atu, uh, ko te waiata a Te Rangiuia. Tika. Uh, haere rā e hika i te raumati, i te paki ka takoto, ka mahana rā koe i te moe pouwaru, na ko koe anake ia nāu i hora atu i te takapau e o Hine te iwaiwa. Tērā, tērā uh, mōteatea, Kei te taki i te kāwai heke, ā, ko te kōrero a Apirana, he tātai whakairo, he tātai raranga. Tērā mea. Anā, ko ngā atua o te whakairo, ko ngā atua o te raranga, he kotahi. Ko wai rā tērā? Ko Rua i te pūkenga, ko Rua i te mahara, ko Rua i te hotohota, ko Rua i te hemorere. Ko waua, waua atua katoa rā. Ka heipū mai ki a tātou ko te toi whakairo, ko te toi raranga. Āe. Ana, ka taea e te uha, ka taea te tama wahine, ka taea te tama tāne. Kia ora. Ka rarau atu. Ā, ko wai te pōrangi anō hoki ka whakapono. I nā wā o mua, Ka heipū te katoa o ngā kākahu i runga i te kairaranga kotahi. Āe, āe, āe. Nē, nō te mea, karekau he kei mātōtau o wā rā. Ea, ea. Nē rā, karekau he kei mātōtau o wā rā. Engari, me whai kākahu te katoa, nō te mea, makariri te kāinga nei. Nē, nā, e kī, e kī. Me te mea nei, te whatu kākahu ka neke atu i te ono marama Āe. te roa o te mahi. Engari me 300, me 600, me, me hia mano ngā kākahu hei kākahu mō te katoa o te iwi. He whakahihiri reira i ngā mahi raranga i ō, i ō mahi waiata i tēnei rā nei. Āe. Āe. Ko ngā kōrero, koia wētahi o ngā whakahihiritanga, engari ko te āta noho ki te raranga, mā te āta noho, he momo detox te raranga. Āe, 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 āe. Nō te mea tā tātou ao i tēnei wā, ka aroha ki a tātou. He nui nā mea kei te paopao te hinengaro. Me, kei te tonotono i ō whakaaro kia haere ki whea, ki whea, ki whea ake rānei. Me tō wairua, tō ngākau kia riro ki whea, ki whea ake rānei. Kei runga Facebook, kei raro IG, kei hea, kei hea, kei hea. Ā, tae noa rā ki ngā huihuinga, ngā tono kia haere ki tērā kaupapa, ki tērā kaupapa. Nā reira, kia tae ki te mahi, mahi raranga, me tū aua mea katoa. Āe. Me whakatapu i a koe anō. Kia ora. Āe, kia noho tapu ko koe me tō taonga. Mean. Ana, kāre he whakaaro anō ka, ka kuhu mai. Ana, He mea ataahua tērā. Ana, kei te whakaaro au ahau ki ngā mate hinengaro o tēnei wā. Tika, tika, tika. Āe, kei te, ko au anō hoki tētahi, he tangata hupuhupu ahau, whakamā hoki. Āe, āe. You know, kāre au e haere noa iho, yeah, I picked the wrong blinking job, man. Tēnei au, ka pīrangi au ahau kia Michael Jackson haere, huri noa i te ao. Kia tīpato ki tau. Kāre koe i kōwhiri. Nā rātou koe i kōwhiri. Yeah, nā rātou koe, āe, tika. Tēnā koe. Kia ora. Tēnā koe. E, hui nō, tangata whakamā ahau. Nā reira, wētahi wā, ka anxiety e mai au ahau mō te puta atu ki waenganui i te iwi, hakoa kua tū au i runga i ngā atamira, manomano tāngata, huri noa i te ao, haere au ki, Oh, ki South America rā anō, kei te whakakanikanihia i te 10,000 neke atu tāngata ki ngā waiata Māori. Hei, e ta, ka mau ki te wehi o ngā kanikani o ngā South America. Oh! Ai marika. Chile, Yeah, yeah. te wērā whenua, e ta, ka mau te wehi, ka hoki mai ki te kāinga, oh, e taukuri e. Kei raro kē ngā jeans e tautau ana, ko kore rā he... Me nā kanikani. Hoi nō, hoi nō, hakoa, hakoa tērā, kei konā wētahi taniwha e, you know, whakararu nei i te hinengaro. Ā, kua whākoakoa nei ki te taringa, e ta, e kore take noa iho koe. Waua, waua momo mea. Kia ora. Ā, e hoki ana aku mahara i te mea i momo koe i tupu au i Te Arawa. Ko ōku hoa, ā, e rua nā whānau, koirā te mahi paraoa, mahi paraoa, ko te, te mahi piupiu. And, uh, i hea te kī, nā, nā kōrero, ka, e, he nui nā mai huna. Ka, kei whea te wāhi, nō reira mai ngā paru. Ā, Nā, ka kite i te hiki tau ia mea taraiwa ana i te rori rā. Ka rongo i ngā kōrero. Aha, nā, ko te kōrero a tērā waka i mua rā, e kite mā, mātou i te whānau mea e whai ana i a mātou i te ngahere ki te kimi i te rua kei reira te paru. He gold. Yeah, yeah, yeah. Haere mātou ki Matatā rā anō i tētahi wā. Oh, i roto i te repo. Oh, ka karu i ako ki te mahi raranga engari ko tāku, oh, he āwhina ku hoa ki te kimi i te, i ngā, i te paru. Ā, te tawhero, te kohi haere i ngā mea mō te waewae o te piupiu. And the Aussies used to set markings, so I was like, yeah, no, tut, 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 no, you're out. But yeah, katoa ērā, ērā kāinga, hāunga ana i te, i te harakeke. Kāre he wāhi, kāre i kapi. Haere koe te horoi, harakeke. Whareiti, harakeke. Ia wāhi, ka taea te whakairi mea, he harakeke. E nā, ka kite koe i ngā, and e tika tērā, i a koe e kōrero ana he mahi ā-whānau, ā-iwi, ētahi o nā whānau e whakaaro ana au ināianei, kua, kua ngaro. Ko te whaea tēnei o taku hoa, kua ngaro hoki taku hoa. Ka ngaro ia, ka ngaro te mahi piupiu, ka purere te whānau. Ka purere te whānau. Kei roto i tērā, he tauira ki a tāua, ki te Māori, mō te kotahitanga. Āe, te mahi ā Whakahokingia mai e whānau. tae o ērā mahi. Āe, āe. Ei, te mea, i roto anō ki ērā mahi, he tikanga. Ka ako koe ki te manawanui. Āe, manawanui, koina te, yeah. Ki a koe, ki ētahi atu. Āe. Ei. Kia hūmārie, whakaiti i a koe anō. Āe. Whakaiti i a koe. Yeah. Āe. Me te mea nei, āe, ko te mahi harakeke tētahi, tētahi mahi, hoi nō, ko te mahi kai anō tētahi mahi ka haere i te taha. Ei. Ko ngā kōpaki kai, ko ngā, koin, aua katoa, mahi katoa, ka puta mai he piupiu. Ehara i te mea ko te harakeke anake. Ei, hoi nō te mahi kai a tērā, te kapu tī a tērā, te karakia a tērā, ei, te haki a tērā, ana, mō wētahi piuta, he moni, he moni pea. Ai, ko te whaka, waua mea katoa. He pēnā anō ki te taha auaha, you know, i tēnei ao, he ao horo nē. You know, ka pēnei ā, ka hua mai tētahi mea. Engari mō te taha auaha, tito, ā, whakairo kete, ko te manawanui tērā i. You know, sometimes people wanna create something, greatness, but kare rātou i aro ki te haerenga o, o te The kaupapa. journey. The journey. It's the journey. Not the destination. Yes. One must fall in love with the journey. You know. Penzi's in the car with me. Yeah, yeah. oh, turn this up. Yeah. We getting off again, man? Can you go and grab me that little shop here? Yeah, yeah. Yes, the journey, sorry. Yes, yes, no, the journey. Wanted the journey ki au. Mm. Well, um, when you were just talking about that, it reminded me of kapahaka. Mm. Well, that's another um, outlet for all of those different types of con contributions. Outlet for Mahi a whānau. Oh, yeah. Manawanui! yeah. Yes, it can be a, a journey, it can be a saga. A saga? A, tra a trail of tribulations. yes. But yeah, I think um, mo te, te taha ki te auaha, hakoa kapa haka, hakoa mahi raranga, hakoa tito waiata, um, he mea nui te manawa nui, um, kauaka mo te whakahohoro mm. i tō whakatutuki i tētahi mea. Mm. Engari, ko te manawa nui he whakaako i a koe kia tau. Ae. Mm. Kia tau. Tatari. Mm. Tatari mo te wā tika. Mm -hmm. Mm. Tatari mo te moemoeā tika. Mm -hmm. Um, nui, te nuinga o te wā, ka pātai mai wētahi, he aha tō process? Oh, yeah. Hey. Ah, yeah, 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 yeah. Sometimes it's not a, there's no process. mm. Horekau e Most of the ABC time. ka hua mai, eh? Koina. Yeah. Most of the time. Hey, the most important process when you're lighting a fire, match. Mm. Hey, you need a, you need that spark. Yeah. Ko te, te oranga o te manawa nui ki roto i ngā mahi auaha, ko te whakaako i a koe, kia waia koe te tatari. Mm. Mm. Kia mau. Tatari kia tae mai te spark. Mm. Yeah, yeah. Mm. Whakahihiko i a koe. Um, nō te mea, ki te ngaki koe, ki te ngaki koe, ki te ngaki koe, ki te tito mai tētahi waiata, ka auaua. Oh, yeah. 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 Ka hoaha koe ki te, ki te roa o te ngakingaki. Mm. Kia puta mai te, te waiata, ana, ka rongo, te iwi whakarongo i tō hōhā. Ai. Mm. Nē, nō te mea ko koina te momo Right. wairua kei te whakatōkia ki roto i te, i te waiata rā. Ai. Koe anō, pēnā ka tatari koe, ka rima miniti noa iho te whānautanga mai o tō waiata. Kei te whakarongo mai koutou? Kei te korou ki ētahi e moe ana ki au. Yeah, yeah, yeah. Ana. Tatari! It says in the schedule you'd have Yes. a wātea by now. It's Sunday. It's Sunday. Whakapono. Whakapono. Whakapono, man. Yeah. Whakapono. Yeah. Hua anō, um, he, he rite anō hoki um, ki te maihara. Ei, Yeah. me whakamahi i taua maihara. Ai, Koia, ai, koia. ai. Nē, ngā wā katoa. Pērangi kia pakari tērā mea me whakamahia. Mm. Yeah. E, me whaka... Tuhi mō te tuhi noa iho. Ah, yeah. Eh, ka kōrero mai wētahi mō te, mō te creative block, kāre waku creative blocks. Oh, yeah. Tika. Nō te mea, kua... Um, pēnei au, ko te tangata ka māharahara ki te creative block, um, Kua, hea, kua pau atu tōna ngākau ki te whakaaro, ia mea ka puta i a koe, me nama tahi. Āe, āe. Me Koina kounga, te, me taumata. Āe, āe. Āe, Kāre au whakapono ki tērā. Āe, āe, āe. Ko te mea ka puta i au, koina te mea ka puta i au. Koia. Nē. Kei a waho e mea ana, mehemea ka nama tahi, ka nama rua, ka, ka pai, ka hē rānei. Engari ko te waho ki au, tukuna kia puta. Right, Puta, yeah. puta, puta. Tēnā pea ko te nama tuangahuru kei muri nei te mea ka eke rawa. Āe, āe, āe. Engari ko, ko ngā mea kei te whakaputana, putaina e au, te nama tahi, te nama rua, te nama toru, te nama whā. Koinā pea nā huarahi Āe, āe, āe. kia tae ki te Kia tae, nama āe. tuangahuru. Āe. Kia ora. Ka mutu ko taua whakaaro o te writer's block, koinā te whakaaro o te tangata um, e hohoro ana i kia tutuki, kia tutuki i a ia taua mahi, nē rā, tāu i kōrero ai, kāre i tatari, Āe. kāre i tat, kāre i manawanui. Oh, kāre i manawanui, kāre i whakapono. Āe, āe. He, kāre i haere ki te tōnga o te rā, ki te kimi māramatanga. Kāre i rangahau, kāre i, he aha, kāre i haere ki te kapu tī, me wētahi atu. Kāre i haere ki te toa hoko kai me ō tamariki. Nō te mea, tēnei mea te auaha ka puta i te ao. Āe, āe. Nē, ka puta anō hoki i tō piringa ki te ao, i tō mihi ki te ao, i tō whakatakariri ki te ao, i te ao kikokiko, i te ao wairua hoki. Waua mea katoa, he haere ngātahi. Nā reira, mehemea ko koe kei roto i tō rūma e rakuraku nei tō peanuts, kia puta mai he mea, e tā. Mehemea kotahi marama koe kei roto i tō rūma e rakuraku peanuts ana, koina te tohu, e puta. Anei taku pene raki raki, anei taku puka raki. Ae. Nau ka noho pēnei, ka mau ēnei hū, ā, ka puta mai te auaha engari. Ae, ae. Yeah, yeah, yeah. Ko te korakora, ko te inspiration, ko te korakora ka ahu mai i whea rānei. Ae, ae, ae. Nē, kāre i ahu mai i tētahi mea kua roa koe e mahingia ana. Ae. Ka ahu mai, ka ahu noa mai te korakora o tēnei mea te auaha. Mai o tētahi writing retreat tētahi wā. Nāku anō i whakarite. Ki te, ki te nāku ētahi, we're going on a writing retreat, we're going on a writing retreat. Ki te a, te, te doctorate o arts, ai. Ana e mai māku, e whakatutuki māku, ka mea kia ngāhuia. Kia haere tāua ki Whaingaro, me te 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 Airbnb. Oh yeah, hey, a writing retreat, me te tuki tēnei mahi. She goes, oh yeah, ka haere māua. Anyway, ka hoki mai, i rawe. Ā, ko te tangata māna te mahi nei i mōhio kua haere ki reira. Oh, how was your writing retreat? Oh, it was awesome. Oh, tino pai, da, da, da. Oh, so kua tutuki? Oh, nā. But I did this. But I did this. Whānau mai a You had a waiata. retreat. Yeah, But nā tērā, i hiri e tika tāu, i hiri ai ku mahara, Āe. ki tērā. Yeah, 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 Ei, yeah. so kāre i oti, but koia te tākiritanga o te māti e kōrero. Yeah. Ae, ae. Ei, kāre taea koe te kī, auaha, me pēnei koe. Ae, me Yeah, pēnei, yeah, ā, yeah. ināianei, ināianei. Ia, anei tā koe ēnei. Ā, ko te auaha, whakaaro anō ōna. Yeah, yeah, yeah. Ka He puta putanga, mai te he putanga auaha, anō engari ōna. auaha mō tēnei. Ei. E, ko te whakarite koe i a koe anō. Yeah. Ka me, ka me mai te kōrero i roto i te hāhi, uh, Te Atua comes to prepared spaces. Ana, koina tērā, ka whakatapua tētahi wāhi. Ka tika tēnā. Kia noho mai, nē, tō atua tuhituhi, tō aha rānei, tō korakora, tō mati. E, nā reira tērā mahi, hakoa kāre koe, kāre tutuki i a koe te, te whāinga rā, ā, i tīmata, whakariterite i tō rūma, nē, ana, kia tutuki i te whāinga ā tōna wā. E, ka hoki mai te hihiri ki ngā, ki ngā pokohiwi, Āe, āe. ki te puku, ana, kia pai te whāngai atu ā, i tō whāinga. Kia ora. E, e mihi ana. E, e, kua takoto kē āku mihi ki a koe i tā tātou kaupapa ka mahue nei te wānanga ā-motu. Me mōhio koe, he aha te, he aha te, He ātete o ngā tikanga i tono ai au i a koe. Ā, ko tō momo, ko tō whakahīrī te tangata, tērā, tērā. Ko tō whakahihiritanga tuatahitanga mai ki a au i Ngāruawāhia. Ana, i te kapa e kōrero ana koe, me tō tātou reanga Āe. i roto i te whakaminenga. I reira au, i mua tonu i te, i te papa haka. Āe, koa, koia tētahi o ngā tino tū. Tino tū. E kōrerotia tonutia nei. Āe. E waiatatia tonutia nei ngā waiata. E moe ana koe ki te katoa o ngā kupu. No. Never sing a song without your pants on. Yeah, but he tika. Koia, Yeah, yeah, koira yeah. waiata. I te whakaako, oa, i roto i te kāhui whakaako o Ngā Pūmanawa i tērā wā. Nā konā i whai wāhi ai au ki te hui a Tīmoti i te tau i mua o te Matatini, ehara i te Matatini tērā wā, i Ngāruawāhia. Ka mātakitaki au, nā, hāunga taku whakamīharo atu i reira, ka noho au, ka whakaaro, he aha tēnei mea takapāka? Yeah. I kite au ētahi tauira i te atamira, e nā, ki a au, ko tētahi o ngā tino hua o tērā tū, ā, ko te tuku i te tangata, te āki i te tangata ki te whakaaro. Te momo, ko te momo e kōrero ana au ko ngā kaitito o te wā, ngā kaiako, and, oh, i, i pēnei rātou, and da, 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 da. Yeah. Koira te mea nui. Hea te tikanga o te backflip? He tapu tērā, he marae ātea tērā, engari backflip. Yeah, ērā āhuatanga. Yeah, yeah, yeah. Yeah, te, te takoto o ngā rangi, ērā, ērā mea katoa. And, um, i rongo au, ei, ko, ko ngā kōrero i roto i te whakaminenga. Nā, koia, koia, kaua ki te tino take engari, koia tētahi o nā, o nā, o nā take i whakapā atu ai au ki a koe, kia hoki mai koe ki tō tātou marae ki Tūrangawaewae, i te mea i whakakorikori koe i ngā whakaaro o te iwi i tērā wā. I pērā anō koe i te wīkene ka mahue nei. Ā, ko ētahi, Ā, kua rere. Nā whakaaro ko ētahi i reira i taua wā, i reira anō hoki te wikene. E 24 tau ki muri. Kei te toka tonu ngā whakaaro. Āe, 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 āe. Āe, kei te whakakeke. Kei te whakakeke. Nō reira, koirā tāku mihi ki a koe. Kia ora. Ēnei, me rongo koe i tērā kōrero āku ki a koe. I mua i te mātinitini 20 kō atu, ka whakarongo, ka mātakitaki mai i tō hōtaka o taringa. Kia ora. Koinā, koinā anō i tōia mai ai koe, e au, e tā tāua kaupapa. Me taku mōhio he nui tō aroha ki te, te ia o te kaupapa. Nā. Ā, nō reira, aku mihi ki a koe. Tēnā koe. Hoi anō, tērā, tērā mahi a mātou, āe, he rangatahi i taua wā rā, kaikā ana ki te haka, pārekareka ki te haka. He waimaria mātou katoa, ā, i pakeke mai mātou i roto i te ao haka me ngā akoako mai, ā, o ngā mea o te Waihīrere, ā, o ngā mea, ana, o te waka huia i taua wā rā, a ngā pora ako pīmia. Ā, me ngā kaihaka i haramai, ā, nō Te Tai Rāwhiti mai, i hoki mai ki te kāinga ki te whaka, whakaakoako mai i a mātou. Nā reira, kāre i āta, āta wānanga mātou i a mātou anō. Ko ā mātou tāera wērā, rātou i tuku atu. Hei, ko te mea i pupū ake roto i a mātou, ā, ka pai, that's us. Yeah, yeah. E wai, Tērā backflip o mātou nā te Barry Shirley Barry, rā. ai, ai. Eka, e, e mahi auaha tērā. Ai. Nōna i runga i te atamira. Kāre i prakatīngia tērā. I roto i a mātou prakitī. Hā te kī, you know, wētahi o ā tātou tikanga, wā tātou tikanga e whakatikanga nei tā, i a tā, tātou i a tātou i wēnei. Tika! Ai, ai, ai. Yeah. I ahu mai i te mahi pōrearea a tētahi. Nāwai, nāwai ka tikanga. Āe, āe. Nē, anei tētahi tauira. Hamahamangia mātou, tā mātou rōpū, mō wētahi o ngā mahi kawea e mātou i roto i te mōteete. Ah, yes. Ā, me kaua e pēnei, wā koutou whakatautau me kaua e pēnei, mā te ringa mea e, ā, e ārahi, mā te mea e koe e ārahi, ā, oh, ka pai hoki. Ka waea atu au ki taku kōkā, ki a, ki a Aunty Kuini, ā, Kuini Moehau, ka mea atu, Aunty, kei te pēnei nā kōrero? He pātai wā, tāku ki a koe, he aha boy? Manu ngangahu, āe. Where should they stand? Should I go in the middle, ki te taha rānei? When do they put their hand up? When do they put their hand down? Does the eyes go from left to right or up and down? Ka mea mai ki au, boy, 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 boy. Au atu ērā, ērā whakaaro. Tukuna kia rere. Tukuna ngā mahi kia rere. Ko te mahi a te, a te whakatautau, a te, a te manu ngangahu, Kei a ia tōna ao. Tukuna kia rere. Mō muri atu wētahi tikanga. Mō muri atu. Engari kaua e herengia. Āe. Tērā manu ngangahu ki wētahi tikanga. Tukuna māna. Ōna whatu kei a ia te tikanga. Tōna hope kei a ia te tikanga. Tōna piupiu kei a ia te tikanga. Koinā te, koinā te, te tauira. Nē, wētahi mea whakatikanga nei tātou i a tātou i wētahi wā, i ahu mai i te auaha a tētahi i tōna wā. Ka ngetingetingi, eta, tērā mahi pōrērē hoki. Nāwai rā, ā, ka rekareka ki tētahi tamaiti rangatahi, I wanna have a child, that. Yeah. You see uncle doing he's rolling his guts. Yeah, yeah. Nā wai rā, Yeah, tika. ā, ka pērā anō, ka pērā, whakatipuranga mai, whakatipuranga mai. Ka tau ki tētahi whakareanga, ka mea atu, ā, te haka i konei, roll your guts. Yeah, yeah, yeah. Tika. Yeah, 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 yeah. Toka. Roll your guts. He nui ngā rohe he pērā. Heoi anō, i taua, i taua wā rā, tua o Tika, Tūranga tika. Wahine, Tūranga Tāne i konei, I wehi kore, wehi kore tā mātou Yeah. Yes, mea. yes. Yeah. Kāre Pai i hoki. mau mātou i a mātou anō ki roto i, i roto i ngā pakitara a wētahi Yeah, horekau e atu. pouaka Yeah, e. yeah. Āe. Kāo, i tukuna kia mai, oh, we had a good time, man. Hey, pēnei mātou, oh, we might come a somewhere. Yeah, we came a somewhere. We came second to last. Yeah. That's But it was one of the such a most played memorable records. performance. Yeah, one of, though. one of the most played Yeah, records ever. we came yeah. second to last. Oh, well, ka paki, pakingia mātou ki a mātou, not too much. We Yeah. did the deuce. Hey, eh, bueno, he mea On paper you came second to last. Ah, yeah, yeah. People's choice. Yeah. Well, he, he mea tērā ki a tātou, eh? We've had a lot of kōrero of lately about, you know, judges this, judges that, what you looking for, te mea, te mea, te mea. Oh, that's taumaha. Yeah. Hey, how are you supposed to create in taumaha? Hey, how are you supposed to create when you're chained to the wall? Aye. Hey, ko, ko tāku ki a tātou, I want to see, I want to see spunk. Yeah. Hey, we're getting drier and drier by the festival. Hey, and, and that's because kua here a tātou, Chasing the a point. tātou raho, ki ngā ringaringa a tētahi atu. Mm. That's... Koe mai pikitia. I was, I was lost that spunk. Hey, hoi no, ko te, ko te inoi ki a tātou, tūna ki a rere. Aye. I want to see your best. Yeah. If you died tomorrow, momo taima. Aye. Hey, you kept on carrying on how you were doing. And you know, mōku ake, I've had a, a, a near-death experience. Tika, yeah. Uh, I roto i ngā marama tata nei. I, I ain't here to muck around. Yeah. Yeah. Hey, and, and I'm not here to pander to anything. Ko ngā mea kei roto i taku ngākau, tēnā ka tukuna, ka kitea e te motu. Ah, hey, ha. Yeah. Hey, Ah, right. kauaka mo te Wikitoria i tētahi mea. Koinā. Te mea, this, this might be my last hours. Yeah. Hey, that might be, you know, te mea i te kāhui maunga, that might be my last matatini. Aye. E ki e ki i puritia waku rare. Ah, kia ora. Hey, o, bueno, koina tāku āki ki a tātou. Mm. Hey, te iwi Māori, mm. whakakorikori i a tātou. Mm.